What's up, guys? Maupay nga aga ha iyo ngatanan. Adi na liwat, maatubang na liwat ha iyo, bagat unggoy it nawong. Okay la iton, at least may nawong liwat. Thankful pa rin kay God. So, yana guys, nabuboring ako kon mag-aano ako kadi kay yana nag-uusa la kadi ha balay. Ay kaupod. So, yana, nag-iisip ako it aton mga content. Mapakain kita. Magala na la kita, guys. Mapakadto kita mga buang. Magiging kadto kita. Kundi hindi, ay kalipayan. Tara, guys. What's up, guys? Yana, mapakadi na kita ha uma. Mamimiling kita ngadi hin santol kay baga nagkukuan it akon laway, nagtuturo na, git pag-init, nagngangaon hin santol yana. So, kakadion ta it puno, ngadi kita ha uma. Bisan mapaso-paso, kaya ta ini. So, what's up, guys? Adi na liwat kita. Harani na kita yana. Ngadi hiton aton kakadion nga puno. I-update na la namon kamo kon adto na kami. Mapaso-paso. Natagil-tagil it sirak. Bulo la ulo. Harani na kita, guys. Yana, guys, nakaabot na kita. Adi na an puno. Ini nga puno, matamis ini hiya. Ngan dako, dumaragko. Kita niyo, guys. So, makikita niyo, guys, damo it hayop ngadi ha uma. Kay taga-alaga ini kagari. Kay nabisita ngadi, kanda pa niya ini ngadi, kanda Nay Sini. O, damo it ira hayop ngadi. Mapakadi na kita yana. Hiton santol. Makita kita. Kay naglalabay na ako. Uy, kadamo bunga, guys. Oh. Nakikita niyo? Kita niyo? Bunga. Kadadamo, no? Adi ngani na kuno, damo it masaka. Masaka hiya yana. Box kita, oh, bahin. Kidaw, kay may naman tukuan. Kidaw, guys, kay may naukoy, oh. May naukoy. Kita niyo, guys. May kita kagton box. Ato na iya, guys. Masaka na iya. Ano, damo? Damo tinog, may puro hilaw. Damo it bukot. Lusad na la. Ato na ngay-an, naigbaw na ako nupod, guys. Ato iya, oh, ato na la it pangayan. Bok, pag-inay ha. Bahin la, ikaw it mahulog nga, diri it santol. So, diri naton niya makita masyado kay damo it dahon. Sige, hulog. Adi man, guys. Adi na, naghulog na hiya. Amo it santol ngadi, guys. O, dako ngan, baga, matam-is ini kay dagko. Tawag ini, comment section na la, guys. Ay na. Sige, hulog. Patay na liwat, guys. So, dagko. Dagko, guys. Marasa ini. Matam-is. Ah, may-ada pa. Makaon pa kuno niya, mapakaon. Makaon. Ay, wag ubusa la, ha? Na mapudpod. Bangin na mapudpod. Adto man niya, guys. So, man. Ato niya igbaw. Papaginay la kay bangin ka mahulog, diri santol. Ito na, guys, sige na tiya hulog. Dako, guys. Nabukay yo, sayang. Pero kakaon na ta na la ini. Man, nakita kamo. Kita kamo, guys. Matam-is. Kita na niya. Sakto ini. Amo ta aton paniudto yana. Mamumurot kita kay nagkikinahugdog na. Damo na, damo na. Buk, naigo da, Buk. Naigo da. Ubos. Nagkalag ng bukot. Another, another. Sayang, guys, so mga buka na iya kay mga tanang na. Pero pwede pa ini kaunon. Adi pa, oh. Umurot pa kita, guys. Kita mo. Bungkat ka. Hapit pa kita mahulugan. Kita niyo, hapit pa ngadi akon ulo. Mga hinog na iya, guys, so nagkakabubuka na. Adi na ngay-an, guys, malusad na hiya kay tapos naman kami pagkuha. Baga damo na gihap adi, o. Kita kamo, guys. Damo na gihap. Puro buka. Kay mga tanang na hiya. Maglalaway naman tak mga kita. Inay, ha? Ada it imo ginatawakan it bukot. So, adi na ngay-an, guys, may-ada kita dara nga cellophane para pagsuldan na din mga aton kinuha nga santol. Susulod ta na hiya kay mauli na kita. Sakto na ini, damo na ngani. Baga ta pasobra na. Damo ini nga murukbangon na naman sa aton mga tambay. So, yun nga po, guys, patapos na po ang ating video. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at panonood sa aking content. Salamat po.